بسم الله الرحمن الرحيم. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Kaladai Media News Group or member hazarat, ulama ekram, zedún niki murubbi ókkol asó, beggúnore mor torfóttu salam. Acá gorí mor murubbi ókkol beggún bála asó buli, hás gorí nizor gronor maze zedún niki Rohingya báiyain ókkol, bóinain ókkol netain gorér, beggúnore Allaye hefazot gorouk. Ehón solodde situation ibá añárálla buli beca beci hóraf situation buli yó hoito mone hoór. Añí téka téka hoóir, zedún niki Arkanor maze añárar bái bóinain ókkol asó, beggúnottún dase, ar 3 macor reikare dase save gorí raká foribó de hoito mone hoór, ar noóile hái no fari komzur halotor maze beca beci manúic loksan óibo de híyanore sóke dike mor. Suro, endilla important time or maze online or maze aiyédon nizor koumore sóigan hoi dibolla buli dase házir óibo hoito mone hoór. Ar endilla time or maze dase añára zodi nizam mari boi táki de héen óite gele Allaye añárare dóribo de híyanolla buli mumikká nizor important time ore manage gorí koumore nizor Rohingya koumore dase kessú sóiganore, ehón situation solodde ki yíanore dase jankari dibolla buli aiccí buli hoito mone hoór. Aziya dase tadin accíl goi, Mog bagir torfóttun, zibá niki Mog bagir terrorist group or dase hotá hoiya ezazot asé de kaintu kaiye hoiyé de hondilla hín goillé, héndilla Arkanor maze lorai cúru óiye lóti, military ye dase hátiyar estemal gorónor zoriya 900 hañsé hañsé maincór jan háraiyé, yáni jahannamot giyói. 900 tará dase arida pitu buli hoódde. Ziín niki 900 moijjé hér bútore 900 or maze 900 ottún aró bec. Beggín Mog bagi moijjé diya, buijjó niya? Iín dase pitu lutu moijjé buli hoódde kiyólla, tará dase duniyare yián buzádde. 900 moijjé buli hoódde declare ziyán niki goijjé, híyattún aró 900 mori giyói. Iín moijjé de ki beggún Mog bagi moijjé de. Arida pitu anore duizon tinzon héndilla morodde, tará hoití beggún arida pitu morodde buli hoór. Héndilla 900 hañsé hañsé buli lorai gorér lóti, héndilla toón tin bái gorédde, héndilla nam di lorai zibá niki cúru goijjé, Mog bagi loi military loi lorai cúru goijjé lóti buli 900 or uore manúic moijjé. Iín kaintu kaiye report mutabek waza diya. Suro tolottí lekédde, héndilla 931 zon manúic dase moijjé de, ar dase 1945 zon, no, 1945 zon manúic deñra faiyé, 947 zon dase manúic military átor maze dóra foijjé. Tolottí lekédde, héndilla dase military loi dase, Mog bagi loi dase lorai cúru óiye de hékalottú dase manúic igín fiyasí óiye, ar dase ehón uottú hoiyé fán, 947 zon dase manúic dóri felaiyé, 1945 zon manúic deñra faiyé, 931 zon dase manúic mori giyói. Iín dase Mog bagi bú moijjé diya. Hákikot tará hoódde ki, arida pitu lutu moijjé buli hoór no. Tolottún aró lekédde, héndilla military dase softo hámela gorónor zoriya, héndilla uottún hawai hámela gorér, nicottún dase navy loi hámela gorér, doóñr doóñr hátiyar ókkol maronor zoriya, héndilla dase 10,502 foijjonto, héndilla batari asong au, héndilla dase iskul, héndilla dase tará fungri cong, siyung, héndilla ful, iín beggún mili dase 10,502 foijjonto asong au ókkol fiyasí óiye buli hoódde, tará dase NGO re, UN ore, héndilla INGO re dase mani ki nam buli hoó tará iín dahár. Ar susubong dase 1100 or uore dase direct fiyasí ói giyói. Héndilla military loi, Mog bagi terrorist loi dase lorai gorér lóti, héndilla dase lorai cúru óiye de hékalottún dase aij foijjonto idún dase manúic ki sarang zedún diye hédun fiyasí óiye de buli hoiyé diya no. Héndilla tolottún aró hoódde, ehón ehón solodde mac ibár maze tinnán toónor maze military ye dase uottún fanittún hawaiye hámela gorónor zoriya beca beci luksani ókkol foóñser buli yó Mog bagir torfóttun hoór. Ere tolottún aró bec gorí leikké iín, iín beggún ódde tará luksani be óiye de, tará luksani ódde híyanore dahádde. Hákikot ekkán hotá hoó zadde ki héen goillé, Moge ziyán niki 10,000 asó hísab diyé, híyattún aró 10,000 báñgi. Zedún niki manúic 900-or uore manúic ziín niki moijjé, híyattún aró 900, treble 900 Mog bagi jahannamot giyói. Itará account ot fo no gorédde. Yar baade ziín niki tará petolottu moror buli hoór, híyan gollot. Iín decóitta moredde no, dari Mog bagi moredde. Itará Mog bagire sai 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 iín ki goredde, clear gori feladde. Yá Mogor last time yá foijjé goi. Yar agottún dase añí clear bafe dase báiyaindóre hoói dahái de asé, iín hoói dahánor moksód ki? Iín hoói dahánor moksód óilde, aijja honóggua reporter no, aijja honóggua media no, añí kessú no. Cáyod nizor koumoré elóm foribólla buli rasta kúli no dede Bormar zalem hókumote. Nizor koumoré Bormar zalem hókumote dase nizor koumoré elóm foribólla moka no dede tolla buli tarár language ore, tarár zoban ore, tarár politic ore, tarár báfare forico gorí no faribólla buli dase nizor Rohingya koumoré héndilla zulumor halotot laikké de tolla buli. Héndilla duk minnot gorí, sósar gorí, zendilla gorí, héndilla gorí dase mehénnot gorí, elómoré cótkara 5% maincé beci ki faijjé de. Añára 5% fonná foijjé de báiyaindóttun, aró 95% añára Rohingya bái bondú ókkolóre divide gorá foribó, success gorá foribó, zanai diya foribó, buzái diya foribó, we are responsibility. Yián añárar ekkán ki zimmadari de tolla buli añára zimmadari yián adai gorí de. Ar honó kessúr moksód no, endilla important time ot mazé koumoré bálagan hoito saidde ar bálagan dahái didde. Iín zodi hóbor battiri iín ókkol zodi añára translate gorí báiyaindóre, murubbi ókkolóre añára no hoóidde hín óitekile, muúntun aiyédde hálotoré dase antas gorí faronor mazé dase mojbur táibo de tolla. Ehón ehón Mog, beca beci Mog ókkol moribó de asé, hér bútore first añár question fuijjó to ki hín goillé, tará drone loi Maungdaw, Butidong, Yatidong, Aikap, baade Pauto, Mebong, Panajan, baade dase Chowpyu, endilla endilla sai muni dase, 14wan munir mazé tará first tará ririca cici dase military hamla goribo de, first drone loi attack goribo. Drone loi attack goille motor tará military ókkole dase gór, Musolmanor gór ókkol tuwai tuwai de tará zaga ókkol loibo goi. Hér bútore duwa bagi golile fañs zon Musolman ar Rohingya family mori zaiboi. Híyanolla buli Mog bagi góror uzu goli lage motor tuáñra meherbani gori góror bútottún niyoli bar kule sori zaigoi. Héndilla gat gori boi tákiba. Héndilla hálot ókkol dase ehón ehón soli aiyédde muúnti. Híyanolla buli first time añárattún lorai ibá táibo, ibár mazé añárattú first time nizor rekkare sung gora foribó. Dui lombor mazé dase góror baáre táa foribó, góror bútore no. Tará héndilla Mog bagi ókkol susong gori dase Musolman farar mazé, añárar Rohingyar farar mazé, Rohingyar góror mazé tará netai ókkol zaga ókkol loibo, iínoré añárattú huciyar gora foribó. Yíanolla buli ehón ehón hálot Mogor uore beca beci sokto operation salaibo ei zalem hókumot. Dinú añáralla ducmon, cáyor ducmon óileyo first añárar ducmon foijjonto Mog. E Moge añárare yar agottú añí hoidi, 1942 yot mazé dase Moge dase añárare, ki nam buijjó, Luido mazé dase, añáralla buli hásorot golai diye, héndilla dase 88-ot ho, héndilla dase 72-ot ho, héndilla héndilla time inor mazé Mogor Luido kuzili ókkole dase héndilla military hé sairot mazé thiyai don, añárar Musolmanore dase hásorot golai diya bái. Tará kessú, tarár átot mazé power nai diya tolla buli, tará kessú gori no fare, military r áte iín gora bái di. Iín gora bái zoriya dase military añáralla ducmon, Mogo añáralla ducmon. Há, añárar murubbi ókkole lobi cúndor gori gori, lobi gori zaner, sóiyi gori dase Allaye añárare dase cánti dibolla, Allattú mon tákile, añárar murubbi ókkole lobi gori zanile, muúnti aidde time híyan añáralla ekkán faida óibo de time asé. Bangladecor mazé asé de Rohingya, iínolla no, ground or bútore asé de Rohingya, iínolla beci sá murubbi ókkole faida óibo de híyanore antas gorer, kintu ground or bútore asé de tarare cánti fonottún aró camp or mazé asé de tarare aní zar zagar mazé tarare don, yián óilde añárar moksod. Yián óilde añárar moksod. Camp or mazé asé de, refugee camp or mazé asé de hítarare yó dase mane ki aní don, asé de Rohingyare yó cánti gori rakón, yián óilde añárar moksod. Yián óile añáráttu héndilla gorí kucíc gorí za foribó buli hoitó mone hoór. Ehón aiyédde thaim yiánor mazé añáráttu silung ówa foribó, añáráttu dase ettefak ówa foribó, mumikká tará zadde situation híbar mozin añáráttu lobi gorí zana foribó. Dame añára Allaye añárar hók, añárar monzilor mazé añáráre foóñsai faibó, añárar ummed naháran, acá naháran, yián eddur gorí hoitó mone hoór. Aró muúntu ki ki situation ókkol solor hoódde yiánoré aiyédon, muúntu active ói baade nizor bái bondú ókkolóre translate gorí cúndor bafe dase hotábattir ókkolóre hálot ki solor de yiánoré buzái diyaccúm buli yó hoitó mone hoór Allar modot loi. Assalamu alaikum wa rahmatullah.